Autak. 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 Ljus. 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 Heilsugæslustöð. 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 Kanski. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Uppbygging. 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 Dómi. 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 Tilhera. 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 Milljónir. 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 Átak. Átak. Ljós. Ljós. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Kanski. Kanski. Búa til. Búa til. Í gegnum. Í gegnum. Uppbygging. Uppbygging. Dómi. Dómi. Tilhera. Tilhera. Milljónir. Milljónir. Skoða. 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 Skattur. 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 Blessun. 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 Líka. Líka. Líka.
Líka. Aftur. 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 Hápunktur. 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 Alveg. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Vandræði. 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 Bardagi. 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 Skoða. Skoða. Skattur. Skattur. Blessun. Blessun. Líka. Líka. Aftur. Aftur. Hápunktur. Hápunktur. Alveg. Alveg. Hætta við. Hætta við. Vandræði. Vandræði. Bardagi. Bardagi. Vondur. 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 Tól. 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 Tungu. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tvöfalt. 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 Mið. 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 Laus. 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 Fyrirtæki. Fyrirtæki.
Fyrirtæki. Fyrirtæki. Staðbundin. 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 Æfa. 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 Vondur. Vondur. Tól. Tól. Tungu. Tungu. Nú þegar. Nú þegar. Tvöfalt. Tvöfalt. Mið. Mið. Laus. Laus. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Staðbundin. Staðbundin. Æfa. Æfa. Hrópa. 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 Hætt. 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 Einmana. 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 Geisla. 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 Umræðu. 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 Höfuðborg. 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 Hvítkál. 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 Ramma. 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 Örlítið. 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 Kostur. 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 Hrópa. Hrópa. Hætt. Hætt. Einmana.
Einmana. Geisla. Geisla. Umræðu. Umræðu. Höfuðborg. Höfuðborg. Hvítkál. Hvítkál. Ramma. Ramma. Örlítið. Örlítið. Kostur. Kostur. Beint. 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 Birtast. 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 Undra. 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 Undirstöðu. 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 Tjá. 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 Samfélag. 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 Lög. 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 Bíta. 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 Leið. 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 Laukur. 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 Beint. Beint. Birtast. Birtast. Undra. Undra. Undirstöðu. Undirstöðu. Tjá. Tjá. Samfélag. Samfélag. Lög. Lög. Bíta. Bíta. Leið. Leið. Laukur. Laukur.
Skipstjóri. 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 Viðgerð. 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 Ósigur. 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 Klifra. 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 Veðja. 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 Þó. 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 Undarlegt. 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 Því. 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 Markmið. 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 Helvíti. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Viðgerð. Viðgerð. Ósigur. Ósigur. Klifra. Klifra. Veðja. Veðja. Þó. Þó. Undarlegt. Undarlegt. Því. Því. Markmið. Markmið. Helvíti. Helvíti. Setning. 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 Hrár. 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 Ástæða. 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 Blása. Blása. Blása.
Blása. Eiturlif. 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 Hæpni. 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 Glæpur. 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 Dagblað. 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 Merkja. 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 Húsgögn. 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 Setning. Setning. Hrár. Hrár. Ástæða. Ástæða. Blása. Blása. Eiturlif. Eiturlif. Hæpni. Hæpni. Glæpur. Glæpur. Dagblað. Dagblað. Merkja. Merkja. Húsgögn. Húsgögn. Sandur. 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 Jarðaber. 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 Hugrekki. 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 Skjal. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Kafli. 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 Sársauki. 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 Útsýni. Útsýni.
Útsýni. Útsýni. Pakki. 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 Tilkynna. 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 Sandur. Sandur. Jarðaber. Jarðaber. Hugrekki. Hugrekki. Skjal. Skjal. Annars staðar. Annars staðar. Kafli. Kafli. Sársauki. Sársauki. Útsýni. Útsýni. Pakki. Pakki. Tilkynna. Tilkynna. No. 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 Tima. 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 Sterkan. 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 Til. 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 Úlingur. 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 Hátt. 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 Beja. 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 Erfitt. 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 Saltur. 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 Sljór. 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 No. No. Tíma. Tíma. Sterkan.
sterkan til til úlingur úlingur hátt hátt beya beya erfitt erfitt saltur saltur sljór sljór virðast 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 blindur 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 landamærin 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 öðruvísi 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 þar til þar til þar til þar til æfa sig æfa sig æfa sig æfa sig framundan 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 latur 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 mæta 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 heila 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 virðast virðast blindur blindur landamærin landamærin öðruvísi öðruvísi þar til þar til æfa sig æfa sig framundan framundan latur latur mæta mæta heila heila
Þyngt. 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 Verski. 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 Höndla. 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 Fær. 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 Jarða. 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 Engill. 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 Búast. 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 Hvenær. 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 Starfa. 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 Útskrifast. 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 Þyngt. Þyngt. Verski. Verski. Höndla. Höndla. Fær. Fær. Jarða. Jarða. Engill. Engill. Búast. Búast. Hvenær. Hvenær. Starfa. Starfa. Útskrifast. Útskrifast. Lofa. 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 Einkennisbúningur. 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 Stöng. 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 Herra. Herra. Herra.
Herra. Lána. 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 Endanleg. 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 Loki. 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 Falleg. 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 Ná. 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 Netto. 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 Lova. Lova. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Stöng. Stöng. Herra. Herra. Lána. Lána. Endanleg. Endanleg. Loki. Loki. Falleg. Falleg. Ná. Ná. Netto. Netto. Klárt. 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 Andardráttur. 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 Meðaltal. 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 Pottur. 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 Veita. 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 Skell. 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 Keppinautur. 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 Skulda. Skulda.
Skulda. Skulda. Gott. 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 Hósti. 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 Klárt. Klárt. Andardráttur. Andardráttur. Meðaltal. Meðaltal. Pottur. Pottur. Veita. Veita. Skell. Skell. Keppinautur. Keppinautur. Skulda. Skulda. Gott. Gott. Hósti. Hósti. Stela. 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 Dæmi. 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 Nál. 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 Vopn. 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 Tilkynna. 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 Jafnvel. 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 Skjóta. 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 Bogi. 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 Gestgjafi. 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 Ríkur. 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 Stela. Stela. Dæmi. Dæmi. Nál.
Nál. Vatn. Vatn. Tilkynna. Tilkynna. Jafnvel. Jafnvel. Skjóta. Skjóta. Bogi. Bogi. Gestgjafi. Gestgjafi. Ríkur. Ríkur. Listi. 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 Jafnvægi. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Fræ. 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 Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Ýttu á. Sett. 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 Minstur. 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 Jörð. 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 Listi. Listi. Jafnvægi. Jafnvægi. Gisti heimili. Gisti heimili. Fræ. Fræ. Ýttu á. Ýttu á. Sett. Sett. Minstur. Minstur. Jörð. Jörð. Berg.
Samþykkja. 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 Klefi. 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 Skortur. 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 Tvisvar. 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 Tímaritið. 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 Dauður. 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 Háskóli. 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 Skin. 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 Áhuga. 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 Ákveða. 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 Samþykkja. Samþykkja. Klefi. Klefi. Skortur. Skortur. Tvisvar. Tvisvar. Tímaritið. Tímaritið. Dauður. Dauður. Háskóli. Háskóli. Skin. Skin. Áhuga. Áhuga. Ákveða. Ákveða. Ræða. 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 Tapa. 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 Kvarta. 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 Fagna. Fagna. Fagna.
Fagna. Sápu. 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 Þétt. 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 Þræll. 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 Fullorðinn. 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 Starfsfólk. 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 Saga. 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 Ræða. Ræða. Tapa. Tapa. Kvarta. Kvarta. Fagna. Fagna. Sápu. Sápu. Þétt. Þétt. Þræll. Þræll. Fullorðinn. Fullorðinn. Starfsfólk. Starfsfólk. Saga. Saga. Nauðsynlegt. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Verkalýðsfélag. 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 Aldrei. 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 Hermaður. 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 Snyrtilegur. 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 Eldri. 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 Hitastig. Hitastig.
Hitastig. Hitastig. Deila. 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 Ríkisborgari. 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 Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Skiptast á. Skiptast á. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Aldrei. Aldrei. Hermaður. Hermaður. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Eldri. Eldri. Hitastig. Hitastig. Deila. Deila. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Náungi. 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 Sérstakt. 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 Yfirborð. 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 Tefja. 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 Duft. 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 Ýmsar. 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 Blokk. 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 Stríð. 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 Heil. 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 Nágranni. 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 Náungi. Náungi. Sérstakt. Sérstakt. Yfirborð.
Yfirborð. Tefja. Tefja. Duft. Duft. Ýmsar. Ýmsar. Blokk. Blokk. Stríð. Stríð. Heil. Heil. Nágranni. Nágranni. Þorp. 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 Þunglindi. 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 Skartgripir. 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 Öld. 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 Met. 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 Ermi. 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 Lif. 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 Hiskau. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Þreyttur. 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 Þorp. Þorp. Þunglindi. Þunglindi. Skartgripir. Skartgripir. Öld. Öld. Met. Met. Ermi. Ermi. Lif. Lif. Hiskau. Hiskau. Brjóta saman. Brjóta saman. Þreyttur. Þreyttur.
Smiður. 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 Stigi. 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 Menning. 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 Frumuveður. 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 Eitur. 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 Melungs. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Starf. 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 Fjall. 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 Hlíða. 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 Smiður. Smiður. Stigi. Stigi. Menning. Menning. Frumuveður. Frumuveður. Eitur. Eitur. Miðlungs. Miðlungs. Slaka á. Slaka á. Starf. Starf. Fjall. Fjall. Hlíða. Hlíða. Dagbók. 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 Himinn. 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 Ferð. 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 Skína. Skína. Skína.
Skína. Gildi. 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 Áhrif. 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 Rót. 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 Bráð. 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 Sekur. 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 Dagbók. Dagbók. Himinn. Himinn. Ferð. Ferð. Skína. Skína. Gildi. Gildi. Bekk. Bekk. Áhrif. Áhrif. Rót. Rót. Bráð. Bráð. Sekur. Sekur. Hita. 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 Fullkomin. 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 Rúlla. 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 Renna. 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 Þögn. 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 Fyrirgefa. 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 Sviði. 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 Minka. Minka.
Minka. Minka. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Dropi. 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 Hita. Hita. Fullkomin. Fullkomin. Rulla. Rulla. Renna. Renna. Þögn. Þögn. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Sviði. Sviði. Minka. Minka. Ruggla saman. Ruggla saman. Dropi. Dropi. Strand. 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 Eyðimörk. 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 Á. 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 Risastórt. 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 Eðlilegt. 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 Mannfjöldi. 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 Innan. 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 Venja. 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 Strax. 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 Kvikmynd. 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 Strönd. Strönd. Eyðimörk. Eyðimörk. Á.
Á. Risastórt. Risastórt. Eðlilegt. Eðlilegt. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Innan. Innan. Venja. Venja. Strax. Strax. Kvikmynd. Kvikmynd. Feimin. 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 Sal. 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 Drulla. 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 Óformlegt. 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 Sjóða. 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 Horn. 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 Frelsi. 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 Villa. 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 Dómari. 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 Navi. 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 Feimin. Feimin. Sal. Sal. Drulla. Drulla. Óformlegt. Óformlegt. Sjóða. Sjóða. Horn. Horn. Frelsi. Frelsi. Villa. Villa. Dómari. Dómari. Navi. Navi.
Vittlaus. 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 Samtals. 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 Mikilvægt. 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 Staðreynd. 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 Teiknimynd. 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 Hluti. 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 Snjallt. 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 Fast. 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 Half. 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 Sturtu. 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 Vittlaus. Vittlaus. Samtals. Samtals. Mikilvægt. Mikilvægt. Staðreynd. Staðreynd. Teiknimynd. Teiknimynd. Hluti. Hluti. Snjallt. Snjallt. Fast. Fast. Half. Half. Sturtu. Sturtu. Kæru. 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 Verkefni. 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 Gera. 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 Reyður. Reyður. Reyður.
Hreiður. Brenna. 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 Nokkrir. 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 Grafa. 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 Útskýra. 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 Merki. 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 Kæru. Kæru. Verkefni. Verkefni. Gera. Gera. Hreiður. Hreiður. Brenna. Brenna. Nokkrir. Nokkrir. Grafa. Grafa. Útskýra. Útskýra. Egg. Egg. Merki. Merki. Þjófur. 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 Framtíð. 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 Nagli. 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 Tækni. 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 Uppgötva. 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 Meðal. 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 Kallkyns. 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 Veðurfar. Veðurfar.
Veðurfar. Veðurfar. Kvíða. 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 Laun. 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 Þjófur. Þjófur. Framtíð. Framtíð. Nagli. Nagli. Tækni. Tækni. Uppgötva. Uppgötva. Meðal. Meðal. Kallkyns. Kallkyns. Veðurfar. Veðurfar. Kvíða. Kvíða. Laun. Laun. Meðan. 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 Máttur. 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 Snúa. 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 Finnst. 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 Fylgja. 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 Upphátt. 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 Sal. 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 Niðurstaða. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Reikistjarna. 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 Meðan. Meðan. Máttur. Máttur. Snúa.
Snúa. Finnst. Finnst. Fylgja. Fylgja. Upphátt. Upphátt. Sal. Sal. Niðurstaða. Niðurstaða. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Reikistjarna. Reikistjarna. Mitti. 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 Intak. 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 Gestur. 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 Þráður. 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 Líkamlegt. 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 Vaxa. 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 Festi. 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 Eðli. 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 Tilgangur. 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 Vakandi. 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 Mitti. Mitti. Inntak. Inntak. Gestur. Gestur. Þráður. Þráður. Líkamlegt. Líkamlegt. Vaxa. Vaxa. Festi. Festi. Eðli. Eðli. Tilgangur. Tilgangur. Vakandi. Vakandi.
Svara. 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 Fara. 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 Hala. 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 Herferð. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Tyggja. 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 Góðgerðarstarf. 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 Málmur. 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 Málfræði. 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 Mögulegt. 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 Svara. Svara. Fara. Fara. Hala. Hala. Herferð. Herferð. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Tyggja. Tyggja. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Málmur. Málmur. Málfræði. Málfræði. Mögulegt. Mögulegt. Nema. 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 Vængur. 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 Rétt. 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 Bakgrunnur. Bakgrunnur. Bakgrunnur.
Bakgrunnur. Hugur. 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 Efni. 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 Verslun. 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 Fjársjóður. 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 Samskipti. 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 Þvottahús. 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 Nema. Nema. Vængur. Vængur. Rétt. Rétt. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Hugur. Hugur. Efni. Efni. Verslun. Verslun. Fjársjóður. Fjársjóður. Samskipti. Samskipti. Þvottahús. Þvottahús. Kross. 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 Breath. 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 Foco. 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 Banka. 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 Ritgerð. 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 Sækjum. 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 Viðvörun. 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 Op. Op.
Vonsvikin. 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 Hæfileika. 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 Kross. Kross. Breið. Breið. Þóku. Þóku. Banka. Banka. Ritgerð. Ritgerð. Sækja um. Sækja um. Viðvörun. Viðvörun. Opp. Opp. Vonsvikin. Vonsvikin. Hæfileika. Hæfileika. Olusk. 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 Brána. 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 Móta. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Spjall. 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 Satt. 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 Endurtaka. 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 Vinna. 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 Þykkt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Olusk. Olusk. Brána. Brána. Móta. Móta. Taka þátt.
Taka þátt. Spjall. Spjall. Satt. Satt. Endurtaka. Endurtaka. Vinna. Vinna. Þykkt. Þykkt. Hér að framan. Hér að framan. Skuld. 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 Sigla. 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 Aðal. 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 Opinber. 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 Reynsla. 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 Sérstaklega. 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 Vafi. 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 Ford. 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 Menta. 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 Leiða. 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 Skuld. Skuld. Sigla. Sigla. Aðal. Aðal. Opinber. Opinber. Reynsla. Reynsla. Sérstaklega. Sérstaklega. Vafi. Vafi. Ford. Ford. Menta. Menta. Leiða. Leiða. Sýnisort. Sýnisort.
Sýnisort. Sýnisort. Vísvitandi. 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 Nemandi. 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 Fjórðungur. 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 Varla. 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 Bilið. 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 Virði. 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 Stormur. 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 Einmitt. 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 Krukku. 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 Sýnisort. Sýnisort. Vísvitandi. Vísvitandi. Nemandi. Nemandi. Fjórðungur. Fjórðungur. Varla. Varla. Bilið. Bilið. Virði. Virði. Stormur. Stormur. Einmitt. Einmitt. Krukku. Krukku. Heimskur. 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 Hæð. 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 Reglulega. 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 Án. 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 Sérstniðin.
Sjastniðin. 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 Mikið. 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 Hreyfing. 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 Grunnatriði. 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 Þægilegt. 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 Batna. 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 Heimskur. Heimskur. Hæð. Hæð. Reglulega. Reglulega. Án. Án. Sjastniðin. Sjastniðin. Mikið. Mikið. Hreyfing. Hreyfing. Grunnatriði. Grunnatriði. Þægilegt. Þægilegt. Batna. Batna. Hvar. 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 Jaft. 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 Dögun. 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 Óvinur. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Svæði. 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 Þekki. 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 Lof. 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 Lof.
Hryllingi. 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 Vista. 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 Hvar. Hvar. Jaft. Jaft. Dögun. Dögun. Óvinur. Óvinur. Í staðinn. Í staðinn. Svæði. Svæði. Þekki. Þekki. Lof. Lof. Hryllingi. Hryllingi. Vista. Vista. Ákæra. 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 Óvart. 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 Heiður. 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 Þjást. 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 Rómantísk. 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 Umhverfi. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Skemmtun. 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 Grunnur. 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 Byrja. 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 Ákæra. Ákæra. Óvart. Óvart. Heiður. Heiður. Þjást.
þjást. Rómantísk. Rómantísk. Umhverfi. Umhverfi. Átta sig á. Átta sig á. Skemmtun. Skemmtun. Grunnur. Grunnur. Byrja. Byrja. Árás. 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 Slys. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Mikill. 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 Ævintýri. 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 Íbúð. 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 Yngri. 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 Neta. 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 Með. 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 Kenna. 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 Árás. Árás. Slys. Slys. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Mikill. Mikill. Ævintýri. Ævintýri. Íbúð. Íbúð. Yngri. Yngri. Neta. Neta. Með. Með. Kenna. Kenna. Hrættur. Hrættur.
Hrættur. Hrættur. Verð. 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 Forvitin. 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 Samningur. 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 Pilla. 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 Hraður. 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 Vináttu. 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 Lyfta. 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 Engin. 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 Mystery. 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 Hrættur. Hrættur. Verð. Verð. Forvitin. Forvitin. Samningur. Samningur. Pilla. Pilla. Hraður. Hraður. Vináttu. Vináttu. Lyfta. Lyfta. Engin. Engin. Mystery. Mystery. Rafmaks. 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 Röð. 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 Kasta. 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 Spenntur.
Spenntur. Spenntur. Spenntur. Tilraun. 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 Koti. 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 Maga. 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 Trust. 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 Keppni. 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 Rafmagns. Rafmagns. Röð. Röð. Kasta. Kasta. Spenntur. Spenntur. Tilraun. Tilraun. Koti. Koti. Maga. Maga. Traust. Traust. Keppni. Keppni. Æsku. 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 Kveiti. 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 Dugleir. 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 Flut. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Jarðvegur. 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 Her. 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 Flókið. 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 Flókið.
Undirbúa. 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 Sammála. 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 Æsku. Æsku. Hveiti. Hveiti. Duglegir. Duglegir. Hlut. Hlut. Draga úr. Draga úr. Jarðvegur. Jarðvegur. Her. Her. Flókið. Flókið. Undirbúa. Undirbúa. Sammála. Sammála. Stoltur. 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 Venta. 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 Perin. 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 Járn. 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 Rust. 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 Svipað. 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 Hæl. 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 Náttúran. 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 Auður. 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 Samband. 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 Stoltur. Stoltur. Venda. Venda. Perin. Perin. Járn.
járn rust rust svipað svipað hæl hæl náttúran náttúran auður auður samband samband margfalda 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 rangt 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 Mars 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 Öðlast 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 umfang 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 skipta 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 bardaga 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 verð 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 vasi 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 heyrnarlaus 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 margfalda margfalda rangt rangt mars mars öðlast öðlast umfang umfang skipta skipta bardaga bardaga verð verð vasi vasi heyrnarlaus heyrnarlaus rökrétt rökrétt
Rökrétt. Rökrétt. Heppnast. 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 Forðast. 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 Fjarlægja. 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 Ættingi. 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 Dónalegur. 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 Skin. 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 Útbreitt. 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 Meða. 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 Viss. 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 Rökrétt. Rökrétt. Heppnast. Heppnast. Forðast. Forðast. Fjarlægja. Fjarlægja. Ættingi. Ættingi. Dónalegur. Dónalegur. Skin. Skin. Útbreitt. Útbreitt. Meða. Meða. Viss. Viss. Skuggi. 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 Sjúkdómur. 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 Höll. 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 Brúðkaup. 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 Hætta.
Hætta. Hætta. Hætta. Virðingu. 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 Raunverulegt. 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 Minniháttar. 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 Tugi. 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 Tækifæri. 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 Skuggi. Skuggi. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Brúðkaup. Brúðkaup. Hætta. Hætta. Virðingu. Virðingu. Raunverulegt. Raunverulegt. Minniháttar. Minniháttar. Tugi. Tugi. Tækifæri. Tækifæri. Eyja. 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 Þótt. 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 Mistakast. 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 Rött. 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 Rum. Rum. Rúm. Rúm. Venjulega. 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 Bending. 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 Flugmaður. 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 Flugmaður.
Hækka. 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 Heiðarlegur. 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 Eyja. Eyja. Þótt. Þótt. Mistakast. Mistakast. Rött. Rött. Rúm. Rúm. Venjulega. Venjulega. Bending. Bending. Flugmaður. Flugmaður. Hækka. Hækka. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Áhersla. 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 Æðislegt. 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 Kannski. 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 Sofandi. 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 Endurskoðun. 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 Skipa. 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 Deilt. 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 Hlutfall. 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 Aðgerðalaus. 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 Sveifla. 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 Áhersla. Áhersla. Æðislegt. Æðislegt. Kannski. Kannski. Sofandi.
Sofandi. Endurskoðun. Endurskoðun. Skipa. Skipa. Dælt. Dælt. Hlutfall. Hlutfall. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Sveifla. Sveifla. Tengja. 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 Kerti. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Blaði. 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 Passa. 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 Hamingjusöm. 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 Viðskipti. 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 Heilla. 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 Rautt. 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 Framleiða. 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 Tengja. Tengja. Kerti. Kerti. Á milli. Á milli. Blaði. Blaði. Passa. Passa. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Viðskipti. Viðskipti. Heilla. Heilla. Rautt. Rautt. Framleiða. Framleiða. Þróa. Þróa.
Þróa. Þróa. Alvöru. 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 Útsending. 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 Virkur. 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 Áskorun. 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 Tilfinning. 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 Ull. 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 Staður. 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 Festa. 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 Járnbrautum. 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 Þróa. Þróa. Alvöru. Alvöru. Útsending. Útsending. Virkur. Virkur. Áskorun. Áskorun. Tilfinning. Tilfinning. Ull. Ull. Staður. Staður. Festa. Festa. Járnbrautum. Járnbrautum. Vefja. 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 Stykki. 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 Huga. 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 Augnablik. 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 Kurtis.
Kurtes. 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 Sjón. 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 Tilhneigur. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Staða. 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 Skordýr. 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 Vevja. Vevja. Stykki. Stykki. Huga. Huga. Augnablik. Augnablik. Kurtes. Kurtes. Sjón. Sjón. Tilhneigur. Tilhneigur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Staða. Staða. Skordýr. Skordýr. Þjóð. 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 Vakna. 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 Flæði. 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 Kastala. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Undir. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram.
Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Svo. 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 Þjóð. Þjóð. Vakna. Vakna. Flæði. Flæði. Kastala. Kastala. Bæta við. Bæta við. Á bak við. Á bak við. Undir. Undir. Halda áfram. Halda áfram. Annað hvort. Annað hvort. Svo. Svo.